A veces buscamos hueco y a veces somos el hueco que otros buscan. Me llamo Victoria y mi hueco está donde está mi gente. Mi hueco está en mi casa también, en las relaciones cotidianas que comparto con la gente con la que quiero convivir. Y es una lucha diaria frente a un sistema que no me permite mucho espacio, pero yo intento conseguirlo en el día a día. A veces fabrico un hueco invisible. El hueco es una resonancia de la ausencia. Y guardo esas imágenes de infancia en el hueco que separa mis costillas. Las que mi madre me dio, no las que me robó Adán. Los huecos son ausencia de lo que no puede ser nombrado. Mi cuerpo está repleto de huecos. Soy mujer y por ellos entran y salen la vida, los fluidos, las pasiones. Y hablan las vísceras.
Los huecos son grietas en potencia de una posibilidad concreta. Hueco que encierra un eco detrás de una mirilla que mira hacia adentro. Hola. ¿Cuál es tu hueco? Bueno, en este exacto momento fue entre esta moto, pero mi hueco creo que cuando estoy con mis plantas, puedo estar en la calle y me sentir que estoy acogida. Ya. Yeah. Bueno, me preguntan por hacerme un hueco. Yo vengo de fuera y simplemente hacerme un hueco de nuevo en una ciudad es un poco duro. La verdad que el espacio que he elegido para ello, gracias a la chica que estaba anteriormente aquí en la tienda, que ya llevaba 4 años, introdujo lo que es estos productos. ¿Vale? Para que no se pierda. Ya está. Joder, voy a creer que soy yo de la tele. ¿Le cuesta mucho caminar por la ciudad, buscarse un hueco? No, con el carro, porque hago trayectos largos con juntarse, si no por aquí camino bien. Divinamente. Por lo menos. Hay que correr, hasta que un espacio sin hueco es forzosamente un oscuro espacio de exclusión. Busco el hueco oscuro del pozo por el que se tiró la abuela de Olga y encuentro hueco en la voz que a trozos se cuela en la careta al empuñar mi espada. Acepta ser un hueco. Enamórate de la existencia. No pienses en tu género. Es mejor que procures dejar un hueco.